No nais hu hais tias kom xa nais tuaj mus kawm ntawv no ces xa nais tuaj mus kawm ntawv no ib leeg ces xa nais tuaj mus mam li rov qab los mus ntxhua khaub ncaws dua. Kuv ho tsis laib kawm ces nws ho tseem laib kawm ces xa nws pais kawm los kuv mam li los pais ntxhua khaub ncaws tej. Cua loj loj tas zog mas tsis xav tsav tsheb li os. Khaub ncaws ces ntau tshaj plaws li, tsis xav hais khaub ncaws li. Kuv me ob leeg tuaj ntxhua, tshem daim teb koj ntsis yuav da dej. Dej ces tsawg tsawg, twb hais tias tos tau ntau mam tuaj ntxhua no tab sis cas tos los yus tos lawv tsis tos ces lawv tuaj siv tas. Cov me nyuam yaus tuaj dej nyob puag tom no thiab. Cov ntau dua mas cov thiaj peb mus los, pem mas dej ntau tab sis tsis ntxhua. Es twb tsis khoom li. Tsaus ntuj ces nkees nkees ces twb pw. Nej twb da dej tas los? Dej no tsis yog nej sab tais liab luaj na. Cov no tuaj da dej. Ua, lawv tuaj pom cov khaub ncaws ces ntshe lawv qhuav li os. Me ob leeg ntxhua ces rau rau siab ntxhua ib pliag saum no ces laib lawm thiab. Ntxhua ntxhua twb yuav tas. Ntxhua ntxhua ces tuaj puag pas tab tam no ntxhua twb tsis tau tsum. 3 moos ntev ntev no. Ib co nyob puag sab tid, co nyob hauv no, lawv ib pob tawb no thiab ntau dhau. Tsis muaj dej ces ntev ntev, hle cia hle cia ces ntev ntev mam tuaj ntxhua ces laib ntxhua ntau ntau. Tas dej nyob puag pem tam no dej twb nyob puag hauv qab no. Ntxhua khaub ncaws los ces phooj ywg nkawd tuaj txiav tshuaj ces nrog nkawd tuaj txiav ib qho tshuaj. Ces tuaj txiav puag tom hav zoov no. Laib yom, yog tias tsis txaus mam rov qab mus txiav dua. Yawg Vub tseem ua tsis nrawm. Los coj mus ua yam muab rau me nyuam yaus saib seb me nyuam yaus hais ib yam kuv hais. Thaum ntawd lawv muab tho ua lub qhov ua yam tas yawg Vub hais ntawd. Yus tsis paub ces yus tsis tau pom cov txiv dua. Hav zoov laus yam puag tom no. Coj nej los nrog peb txiav tshuaj li no xwb, peb mam sib ntsib dua na.